Saib, nas, plaub tus nas, ib tug nraj, ib tug poj qaib qus, nyuam qhuav los txog ntua. Plaub khaub, qhuav los ob leeg, tshuav ib co lawv qab thiab. Tau ib tug poj nraj, ib tug poj qaib qus, plaub tus nas, nyuam qhuav los txog ntua, tseem yuav los ua hmo noj. No tab tom rauv taws na. Haib tas tas, nyuam qhuav los txog ntua ntawd, tab tom rauv taws yuav ua hmo noj. Cov no mas yog wb tua na. Nraj yij, saib no xwb. Yij, yij no, peb lub yos hav zoov. Ib tug yij, ob tug yij, peb tug yij, ib ob peb, plaub rau tus hauv huam, noj nqaij tsis tu noob los peb na. Tshuav nas thiab, hnub no peb tseem nas. Tshuav nas, muaj tsib rau xya yim tug, tseem nram hav dej lub teeb liab tod. Ntau kawg. Peb nyuam qhuav mus tua kauv los txog ntua. Tej qhov no swm plaws, tuaj ncaj tiag tiag. Tus laug na, yam dub na, yam dub hnyoo daj li. Laug na, zoo tas tas. Ub, haib tiag tiag. Loj tas tas. Ntev ntev yog. Yos hav zoov mas li no xwb lauj. Yos hav zoov mas li no ntag. Kwv tij, saib zoo zoo. Zoo nkauj tiag tiag. Yeej yog thaum twg pom pob ntseg co co li no ces yeej yog xwb ntag na. Ib ntsis thaum twg yog ua hmo noj hmo tag mas tseem yuav npaj luam tej no mas yuav pag koog. Loj tiag tiag. Saib no xwb na. Hnub no peb tuaj mus laij hav zoov. Tsaus ntuj lawm na, tsam no twb yog 8 moos lawm. Peb mus laij tau ib tug kauv lawm, me nyuam laug lawm. Laug ntawd lawm, ntawm no lawm. Tiam no tab tom ua hauj lwm ntawd lawm. Ib tug laug ntawd lawm, noob qes dai vias tom txhais tes tom no tod ntawd lawm, haib tas tas lawm. Txiv neej no, peb txiv neej Hmoob ces qhov vam tshaj plaws thiab qhov rau siab tshaj plaws ces twb yog tej yam uas tuaj mus laij hav zoov no xwb ntag mog. Haib tag nrho laug ntag na, nej ntsia ntawm no, kub, kub yug zoo na tus no na. Ntsia hlais noob qes, noob qes, noob qes loj thiab. Tom nplooj tom no na. Ntsia na, sawv daws ntsia sim neej no tuaj yos hav zoov no. Sim neej no peb txiv neej mas ntshaw tej yam uas zoo no li no kiag xwb. Txoj kev yos hav zoov ces nyob li uas 100 ces 90 leej nyiam yos hav zoov lawm. Yog los hais li ko ces yog, 10 leej tej nyiam yos hav zoov xwb. Tus tua yog tus thaj ma ni ib siv zog tshaj plaws na. Tus no ntag kuj yog keej tag nrho, thawj zaug tua no nws hais na. Tsheej tsheej zis yuav los hauv noob qes los no thiaj tua tau tus no thiab no na. Rau siab tag nrho li na. Rau siab ua me ntsis siab cov yawg, tsam no lig lawm lauj. Noj hmo tas ces peb yuav npaj nce toj na kwv tij na. Noj hmo tas peb tseem mus tsom nploos na. Peb tsom nploos tso, tag kis yog mus tsev peb tag kis tej peb mam mus. Peb pom lub qhov nploos nrad duj lug xwb, pas tas kuv mus txog mas duj lug xwb. Siv zog li ko ntag yog. Siv zog me ntsis mas. Ua txhob los los hauv. Txhob los los hauv, peb tseem yuav hlawv ntag. Tshab mus twb saib qhov tshab lawm yawg. Thaum uas leej twg los tsuas yog thaum uas pom zoo no lawm ces leej twg los kuj yog vam li qhov nrhiav Ub no kom txhua txhua rau hauv lauj kaub lawm xwb ntag na kwv tij na. No ces leej twg los yeej xav txav ze tsawv. Cov khwm. Pas tas xa ob teg nquab noj txiv, nquab ntsuab noj txiv, nquab ntsuab noj txiv qaub tab mas tsis raug cov yawg. Coob tiag tiag, zoo siab tag nrho li tab sis mas tua ob teg tsis raug. Tsam tseeb twb muab koob xoo coj los tsom huv huv na cas tseem tsis raug thiab. Saib, sawv daws saib ntawm no. Tus no mas yog tus kws laus ib txwm ua kauv noj laus kauv yaig los txog niaj hnub tam sim no na. Tos yawg txhais tes yawg rw li ko ces txawm yog phais koob nkaus na. Noj kauv ntau them, nej saib. Nej zoo saib txhais tes uas zoo no thiab tab sis mas noj ntau tus kauv los cov phooj ywg. Ntsia zoo na. Os, hlais tus kaum tw rau kuv saib koj yawg. Hlais tus kaum tw li ko tiag. Cev los kiag no. Tus no mas pas tas mas hnov tshe tshe nram qab tw roob, xav tias ntshe tsis los lawm, cav los khaws khaws cov txiv ntsej quav npem thiab las puab yawm. Zoo li hav ces peb ces noj li li xwb las. Thaum ntej mas pom tus no xav ntshe nas liab qab xwb no lauj, tab mas ua ua pom lub cev, ua ua pom tus kub, ua ua pom lub taub hau los es thiaj li tua na. Thaum ub ntej mas pom tus no laim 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 no xwb puab yawm. Tso zoo, muab kauv zoo, kauv zoo. Koj tsis muab kauv zoo kom txhob los av. Yawg, haib tag nrho sim neej no. Yawg, tus kws laus txawj ua nqaij tshaj plaws lawm. Ntsia ib pliag no saib yawg puas zoo nraug. Ua cas ne? Tiếp tục dọn dẹp. Nyob rau hnub no na, ib zaug no muab hlais tas tib si lawm na mas tshuav lub khoom loos xwb. Nqa nyias rab lus lus tag. Nqa nyias rab phom yaj. Ib leeg nqa ib leeg rab phom yaj xwb, riam mas tsis nqa li os. Phom lus mas nqa kawg. Nyob rau hnub no na, tam sim no tshuav lub kaus loos xwb na. Hmo no mas kab tias tej zaum cov nqaij peb tsis tau noj txog thiab cov pob txha na, peb tsuas yog noj cov plab hnyuv quav hauv no xwb na. Mas tag kis mas peb thiaj tau noj txog nqaij. Cov kwv tij neej tsa sawv daws yog nej nyob deb nyob ze los nej sawv daws tuaj saib thiab txhob noj. Tuaj saib xwb txhob noj, yog tias nej tuaj txog lawm mam noj. Yog nej tseem nyob deb xwb no ces txhob nrog peb noj, nej saib xwb. Tseeb liab pes vog no xwb, txiv neej Hmoob mas yog thaum zoo no lawm mas leej twg kuj vam thiab ntshaw tag plaws. Ntau nkaus lub siab ntag lauj, ncaj tiag tiag. Lub ntsws, lub ntsws, lub ntsws. Lub siab, lub siab, lub siab. Ua plaws. Yom siab. Cas npau loj kawg thiab yom. Mas mam cov piaj ua qab tshaj plaws. Txiv tsawb pua hauv ko. Yawg, kuv tseem xoob koob. Qhov no nws nyob nws no ib pliag lauj. Yog kawg koj. Tej no mas txhawj txhawj mog. Sim neej no ntuj, peb txiv neej Hmoob tuaj plob txog tej no ces niag vam teb qhov no xwb, txiv ntseej os. Yam koj ces yam. Sorry, sorry, tsis ua cas. Ntawm no na, ib zaug no nqa mus tab mus tseev hauv na. Ntawm no na, tab tom yog lub caij 11 hlis ua thu nplej tag nrho. Hnub nyoog hnub no yog hnub 29 lub 11 hlis xyoo 2019 tam sim no na, ho Ntawm no mas mov nplej tshiab ntag na, ua tau nkaus ces ces ntaus rau hauv hnab ces zom tau ces nqa tuaj ces ntsis peb yuav ntxuag cov nqaij kauv na no ntag na. Qab tiag tiag. Yuav qab tag nrho li lauj, tsis pom qab hais tias yuav muaj dab tsi yuav qab tshaj li no li lawm lauj. Qe na, no mas yog noob qe na, ntawm no na. Ntawm no noob qe, ua haib tshaj plaws na, Hmoob lub puas zoo li no ne puas yawm. Txawv Hmoob lub mas qab tshaj no. Ntawm no nej sawv daws saib ntawm no. Plaub ceg no ces ib yeej hais tsis hais yeej ib leeg ib ceg ntag na. Cov ntawm no na, hais tsis hais yeej yog ib leeg ib ceg lawm ntag. Yeej faib li no lawm os, hais tsis hais leej twg los yeej yog ib leeg ib ceg lawm ntag na. Cov tsawg no ces mam ntxiv me ntsis nqaij hauv khoo loo los ntxiv, yeej tsis ua cas ne. Peb cov ib txwm tuaj noj nyob ua ke, nrhiav noj ua ke hauv hav zoov no ces yeej nkag nkag siab lawm os. Ho cov tawv no los ib leeg ib qho me ntsis coj mus ua tawm qaub. Yog tias leej twg nyob ze no ces ho tuaj nrog peb noj thiab. Yog coj mus ua tawm qaub lawm mas qab tshaj plaws li. Yog tias leej twg nyob deb deb ces saib xwb na, es lwm zaus tuaj no ces ho nrog peb tuaj thiab. Tab tom tuaj mus ua plab hnyuv piaj, piaj kauv na, yog leej twg nyob ze tuaj nrog peb noj na. Yog tias nyob deb nrog peb saib xwb. Tej nrho lub no lawm, nej ntsia zoo lawm, haib tshaj plaws lawm. Tej lub plawv no lub siab no ntsoog tas huv li no na. Tsis muaj ib qho yuav raug zoo npaum li no li lawm. Kuv kiag xam maib kuv tsom koos tshaj plaws kuv twb tua tsis raug lub siab no na. Cas tus tub no yuav mus keej tas npaum li lawm. Hnyuv xwb. No thiab plab yeej ua tag nrho qhov no ntag. Yuav tau noj piaj kauv tiag tiag mas zaum no lawm cov nyuag lawm. No na, tshuav lub khoo loo xwb na. Nyob rau hnub no ces peb mus laij ces peb kuj laij tau li ib tug kauv loj tshaj plaws ntawm no. Yawg ib yawg los lig lig tau ob niag nas xwb, nqa coj mus tseev thiab. Yawg los lig zog, yawg los lig zog na, yawg tua tau ob niag nas, yawg xa ob phom tau ob tug nas thiab kuj tsis hais lawm los. Nqaij qaib qus na, ho tus sab tom no yog nraj txhiab na, tab tom muab kha qhuav na, tus no mas tuj laus nraj dawb paug xaij zeeg. Nqaij qaib qus. Ib lauj kaub no na. Peb li os, ib li tsib li tsib, ib teg teg teg. Piaj nas, piaj nas na. Daj zoo tag tag. Qaib qus, lauj kaub. Saib na. Npo lub taub hau lawv saib lawv thiaj ntseeg os. Ua cas tsis pom taub hau qaib qus li yog. Ub, ntawm no li, nej puas ntseeg tias taub hau qaib qus. Mov kub thiab mas haib tag tag. Tam sim no tab tom, nyias tab tom mas nyias xwb. Tag kis peb nyob ces ntsib kiag no mog. Saib, noj nqaij xwb. Kuv peb Hmoob twb yog hav zoov, thaum tsis ntsib kuv tsis ntsib, thaum ntsib ces yeej noj no. Noj piaj, noj piaj siav plab thiab. Siab na. Tab tom noj yom ceev kawg nkaus li. Noj tau yam uas qab tiag tiag li, tuaj noj nqaij tom khaub no mas tib noj qab qab xwb na cov yawg na. Npaj txwj lom, npaj nyuag tauj dub tuaj rau tib si no. Txwj lom thiab. Npaj ces tiag tiag mas npaj tuaj xyov qab qus xwb, tab mas tau kauv lawm. Nqaij lawm ces xyaw li cas los yeej yog. Noj kua piaj, kua quav iab. Ua Hmoob no ces txiv neej ces nyiam noj quav iab li no. Plab mos ob peb txheej. Yog kawg. Noj kiag saib. Qab tshaj plaws li. Yog mas tib co hluas noj tau qab qab. Ua li cov laus hais tib co hluas khov kho xwb. Mov nplej tshiab ntxuag nqaij kauv. Thaum pas tas tua tau los mas 6 moos xwb, zaum no mas 7 moos ntau lawm na, tau noj lawm na. Thaum pas tas tua tau 6 moos. Tsis muaj li, 10 moos yom. Ub, tej lig tsawv thiab peb ntxog tsev. Neeg yeej pw tas. Yog. Qab tag tag, qab los kawg. Ib yam chom, ib yam nkaj chom hais. Yog tab tom mus saib tus lau qaib los tsis pom. Yog txog nqaij, lawv muab nqaij no tas yog cas, ub, nej qab los kawg yom, nej nkaj tsis noj. Luag tas. Puas Coom Khem thiab Nkaj Chom. Puas Coom Khem ua xeev laus, zoo txog kawg pom Nkaj Chom yom. Cov tau qaib txawv zoo kuv tus los qab dib na. Tag no los txog, nej qab los kawg. Cov muab nqaij no tas, nej qab los kawg, koj tsis noj ne. Yog hluas, phob tus kauv no no. Tu siab zog qhov nej tsom teeb ci zog tsis tshua pom nej zoo li. Noj kauv ces tuaj noj tej hav zoov no thiaj qab. Yog mus txog tsev ces noj tsis qab. Thaum yuav tau noj ces yeej tau tau sab sab, de zaub tsom qeeb. No mas yus xav tas tig tau sij hawm qaib teb li yom. Movie rov qab mas xyov puas nrov lawm. Nrov nrawj no, saib qab plas puav nrov nrawj mas. Ub, qab kawg tam sim no mas sawv daws yuav tsau lawm, tais lauj kaub mov tshwm kiag hauv qab, ho lauj kaub nqaij los kuj tseem tshuav ntau thiab, thiab tau ib leeg noj thiab. Thiab npau tau tib co pem no, khaws nkaus ib daim no lawm, ntse ntse, ntse ntse no. Plab mos qab tshaj plaws. Tsis zoo li lawv cov koob thaib, nws muab tua cia los nws tseem nyob nws li ntawd yom. Tsis yog li, koj tsis ua ntawd. Tab tom noj mov, noj cov plab quav kauv pas tas ntag lauj. Qab tag tag. Mov nplej tshiab pas tas ntag lauj, tib taim kua dub nciab tom no mas qab tshaj plaws lauj. Tsis muaj yam yuav qab npaum no li. Ntxwb kua txob noj ntag. Siab plab, quav mov, kua txob noj na. Qab li tiag. Peb lub neej yog hav zoov ces yeej zoo li no, noj mov. Peb txiv neej Hmoob yeej ntshaw noj qab no xwb. Yog ntag. Rau qhov peb sij muaj siab yog hav zoov luaj no ces vam tej zoo no xwb ntag na. Ib yam pom, pom peb yim kev los. Tej tsis dhia, yog peb ib leeg. Qab tshaj plaws na. Tsis muaj ib yam qab npaum no li na. Tsis khoom tham lus tas li. Tab tom noj qab tshaj plaws na. Tej cov hluas tab tom qab los noj mov. Cov hluas no mas noj yeej noj tau ntag, tab sis ua tias yeej ua tau. Pas tas thaum peb thaij thaij tab tom laws laws luas luas tus kov ntawd, yawg tsis piav muaj ceem ntsis ne, yog ntshaus dhau yom. Koj na. Tab tom ua tas na peb hais tias txhiab ntag na tus no na. Noj xov yem, tam sim no tab tom npaj noj xov yem. Noj xov yem na, mov mas peb noj txeej dawb vog tas na. Lauj kaub ntshiab si xwb. Nyob rau teb, nyob rau sab qaum teb Nyab Laj. Peb txiv neej Hmoob ces yeej vam tib qho uas pob hav zoov no xwb no. Nej sawv daws ntsia. Noj no ntag ho. Qab tag nrho li na. Ntsis kua txob peb noj seb. Noj ntsis kua txob na, noj xov yem xwb na. Noj xov yem xwb na. Qab tas tas. Thaum yuag mas tuaj nrog peb sawv daws noj, nej tsis nyob ze. Tuaj nrog peb sawv daws noj ua ke nyob rau hauv YouTube hauv no ne. Tsis muaj YouTube nrog peb noj Facebook, nrog peb noj xov tooj xwb. Qab tag ntsis kua txob. Cov tshaib plab koj qhib los cov ib saib mas ua cuag qhib tiag tiag. Cov hnub nplog thaij thaij yom. Xav tau nyob yus ntxuag mov. Noj noj cuag no ntag. Qab tshaj plaws. Tso cov tawm dab tsi rau yus saib mas. Qab tshaj plaws. Noj nqaij, yus puas. Qab tiag. Lawv tus nraj thiab yog hais tus. Tus plov yeej tuaj noj xov yem no thiaj tuaj. Qab tas tas. Noj ib pliag tag kiag. No xov yem ces noj no mas. Nyob rau hmo no, nyob rau hmo no peb mus laij tau ntau tas tas li na. Nas na, kuv suav nas ua ntej mas kuv mam li mus suav txog yij na thiab hauv huam na. Ib tug nas, ob tug nas, peb tug nas, plaub tug nas, tsib tug, rau tus tus ntxeev sab tom no na, rau tus tus no na, rau tus nas, coj peb sawv daws mus xauj yij na. Ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, Tsib tug na, rau tus puag tom no, rau tus tus no, xya tus tus no, yim tus tus no, cuaj tus tus no na, cuaj tus tag nrho, kom li yog yim nkaus nkaus xwb na. Nas yog tsib tug, nas yog rau tug, yij thiab hauv huam yog cuaj tug tag tib si na. Tuaj laij hav zoov na, tab tom rau lub cuab tawg no qha nqaij ntag na. Tab tom rau lub cuab tawg no qha peb cov nas noog no na, ntau tiag tiag li. Cov no mas tab tom dai tsem tsem pw nws tib lub cuab tawg los cov no, cov no pw kho siab kawg. Nyob rau ob tug tom no pw txom nyem heev lawm, tus laij hav zoov mas npaj khaub pam tuaj pw huv. Cov yawg no txom nyem tshaj li tiag. Lub neej laij hav zoov mas txom nyem tiag tiag na. Tsis muaj leej twg yuav npaum li no li. Ub, tseem tsuj cov niag plab hauv no thiab. Nyob zoo yog, ntu no laij zoo yam xwb. Txoj kev laij xwb ces nqaij noj tsis tu li ntag na yog na, hais no ntag na. Txoj kev laij muaj lwm yam hnyav siab thiab los tsis muaj li? Muaj, hnyav siab yog cov nqaij tod xwb. Cov nqaij tau ua yam, tsis muaj dej tseev. Nram dej nrov tsis tau dej haus los. Cov tsis tau taws nte na. Nws tej laus ib txwm tiv lus li ntawd muaj tseeb tiag. Pw ntws kho siab khuav xwb na. Cov taws tsis loj tawg tawg, qha nqaij na, luag tej mas luag tej qha nqaij qha kauv ho yus mas yus qha noog no xwb. Tej zaum kaj ntug peb yuav tau qha ib tug sai thiab. Peb txoj kev tuaj yos hav zoov nyob rau sab teb chaws Yaj Phub ntawm no, muaj nas muaj noog, muaj yij haus huam, nraj nas ub no txhua tsav txhua yam nkaus kawg nkaus li na. Thov caw nej sawv daws nrog peb saib, ntawm no yog yij nrob loj npaum li no na, tau peb nyiam nyiam noj nyiam nyiam haus na. Zoo li no na, tus yij ntawm no peb muab phua caj qaum xwb, yog tias peb tsis phua caj qaum ces nws yuav khuv xim nws lub nrob ntawm no kawg nkaus li. Saib na, peb tua taub hau xwb na, yij na. Ntsia na, tes taw yij zoo no na. Caw nej sawv daws nrog peb saib na, tam sim no tab tom yuav faib noog na, uas yog yij na, cov no yog yij tib co yij nkaus nkaus xwb na. Hauv huam tus no na, poj xwb na mas me me xwb na tus no thiab muab qha qha tau ob hnub no los lawm. Nas nyob nram no na. Tam sim no yuav muab riam mus hlais tus hauv huam no coj los faib rau sawv daws. Muab tus hauv huam no coj los ua ntag na. Tua tau ntev lawm. Haib kawg nkaus li na. Kawg nkaus li qhov nej pom lawm los lawm na. No yog yij haib tshaj plaws li na. Qhov no ua nws tib dab tu nrho li lawm ntag na, qhov uas nej pom lawm no na. Ub, qab tiag tiag ntuj. Nej ntsia ntawm no xwb nej yeej paub tias qab los tsis qab xwb los mas. Qhov no yog tias cov txiv neej ib txwm yeej tsis muaj poj niam los sim los yeej tau na. Thov caw nej sawv daws saib tau zoo heev kawg nkaus li na, pawg pes lug xwb na. Ntsia nrad los rau pem no na. Yeej haib thiab zoo nkauj tiag tiag li. Haib tiag tiag li na. Tus twg thiab tus twg ua tshais yawm? Ces ob tug rau rau phom ne.